Satu, dua, tiga. Nice shot. Sakit sekali, everybody. Zombie apocalypse. Apa lu? Mau ikut kawalan? Pas sini. Bapak nggak boleh di sini. Emang apa sih nggak boleh? Sombong amat. Kau benar. Lu kok hilang? Hah? Lu sih meleng aja. Nah situ sih kata berantem. Lu ya. Udah nyampe mandangan. Banyak lonte-lonte. Mau dijual. Anjing belum goblok. Anjing, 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 anjing gembrot ah. Kuntul. Bara rumuk, bumuk, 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 bumuk. Selamat pagi dunia tipu-tipu. Ya, Ada sayang ada. ya. Itu yel-yel. Apa gimana ya? Wiranti, ada sayang ada. Ada sayang ada. YouTuber bang? Bukan. Jadi? Bukan. Oh, masuk konten nih nggak? Masuk konten nih, aduh. Ku bilang bukan. Jadi kok ngamuk? Ya kenapa? Coba mana tunjuk muka kau. Betul ngamuk orang kamu? kita. Orang mana rupanya? Laku orang Medan. Kenapa rupanya nggak suka kau? Udah gelap mereka. Panik gak? Panik gak? Panik gak? Panik lah, masa enggak? Tapi ternyata Birim sekali ini dengan Hurricane Dance hanya bisa menang begitu saja karena didapatkan. Oh no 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 no. Lo berhijab. Emangnya kenapa kalau aku suka tobat? Aduh ya ampun, lo itu nggak cocok pakai jilbab. Astagfirullahaladzim, kamu ini berdosa banget. Berdosa? Gue nggak berdosa, lo itu yang berdosa. Kamu jangan zolimi, jangan zolimi. Zolimi, soleha. Nice. Why are you crying? Assalamualaikum, kalian nungguin aku nggak? Nggak suka gelai. Kok bebek sih? Nggak mau. Close up. Nggak suka gelai. Iri bilang bos. Oh, wes angel. Angel temen tuturamu. Angel temen tuturamu. Woi, kenapa kalau pulang harus cium kening? Karena kalau cium bibir pasti nginap. Nanti nangis. Bang, ayo dong bang, kangen nih. Nanti nangis. Oh my god! Wow! Oh my god! Aku kesal dengan jarak yang sering memisahkan kita. What? Ucol. Astagfirullahaladzim.
merekam. Kenapa backgroundnya lepas? Padahal udah jadi semua. Ya Allah, sedihnya hatiku. Kenapa ini? Lu bayangin setahun itu beda ngaruh. Jadi gini, pertanyaan gue cuman gini ya. Ya apa? Lu mampu gak bos? Lu cuma tinggal jawab itu aja. Kalau gak mampu gak jadi nih. Lu mampu gak? Enggak, dengar gue dulu. Woi, udah pernah ngopi belum? Diam-diam baik, ngopi apa ngopi? Woi, polisi, lihat kakaknya belum bobo tuh. Tangkap aja dia. Soalnya bandel, kakaknya nggak bobo. Ntar kalau nggak bobo digigit hantu. Bobo ya. Jangan lupa berdoa ya. Selamat malam.